go back. Go back, go back. Bangladeshi athui. Athui, athui. KSA long live. Long live, long live. Bangladeshi athui. Athui, athui. Si athui. Athui, athui. Manja OC murdabad. Murdabad, murdabad. Manja OC murdabad. Murdabad, murdabad. KSA long live. Long live, long live. Manja police kam nai. Kam nai, kam nai. Manja police kam nai. Kam nai, kam nai. Manja police kam nai. Kam nai, kam nai. Manja police kam. Along nelitum dak Karbi Lo Charli Asong pen kachesong nangkok abang ke lalo. Dak masapsut ning kangmeme lapen ning pungmeme alamthe si pini nelitum dak chesong nangkoklo. Lake lalo kedamtang Diphu market along tame haladak lang-ok lapen vo-ok abepar keklem along inut amiya ajoine hur chodut asonsi theklonglo. Halaso ajoine pini Diphu along haladak Taxation Department lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen dak kedo-an atum aphan illegally mate non-tribals atum aphan dak trading license ingthan lapsi non itum tribals atum mate itum inglong aso atum sedai itum kam choklem longlo. Pini lason dak thaksi dak Manja Town Committee under along sitame dak inut akengsang mate inut a-Bangladeshi mate inut amiya dak vo kachojordun, lang-ok kachojordun alangli nangpangchenglo. Lasi Karbi Lo Charli Asong pen lang arju pater toklo, nelitum langdamlo, alangli dak trading license ta ave, alangli thangta ave. Lasi alangli amen abang ke Sukur Ali. Lasi labangso amiya abang kachoklem ketangnak la-anlo. Dak alangli vo kejor hala ahi aphek lapen aphu akethu aketer ke-ui lapen lang-ok ahi aketer ke-ui abang ke hala town committee pen kepanongpi a-garbage dumping ground do. Haladak abang ke alangli vardamde si langroi si kepater dam, langroi si kevardam dam. Amatsi Karbi Lo Charli Asong KSA atum pen pudunlo, dak langroi kepaterdetri lapen aber ke bang lang kachinglu abang do, komane lang kejun abang do apotsi labangso alangroi abang kepaterdetri pu kepudun ajoine nelitum KSA atum aphan chibong dutsi nelitum KSA atum abang chaini akecheng ardetlo, alanglitum abang KSA atum aphan case nangpidetlo. Pini labangso a-case nangpidet pen nelitum sitame alangliphan bujailo, nangli dak trading license ave ajat ave nangli sign choklemdunri lapen achoklemdun longle pusi alangliphan KSA office nelitum hangdetlo. Lasi hangdet pen alangli kroi ta kroilo, neli dak business klemklelo, neli license ta ave ajat ave pulo tangte dak alangli bepar si klemji pute klem ta chok sitame non ke alangli kachibong kachingchek si dokoklo. Mo alangli ajoine dak ako hur chodun apot ajoine si nelitum alangliphan hang pamelo. Puvoiphit alangli arjuje, hadak KSA office an vangdet pen dak puthot Manja thana along alangli chevangsi dak alangli FIR nangpidetlo. Lasi halabangso FIR kipi along abang ke lalo, je Karbi Lo Charli Asong atum aphansi kechokche. Ba Karbi Lo Charli Asong atumsi nelitum aphan nangkakidnap. Karbi Lo Charli Asong atumsi nephan neri nekeng nangkok tongsi nangkesap. Nepi neri nanglumlapsi nephan nangkesap. Lapen tangka ta 2 lakh poisa pine nangkehang pusi alangli pulo. Lasi lake ahok alam kali. Nelitum labangso alamthe abang OC aphan tame nelitum thanlo. Puvoiphit tame dak Manja OC Sorotbon Ingti, alangli Karbi alam ta thekthe, kachetok ruk Ingti. Lasi alangli abang puthotlo, nangphan ke kidnapping a-case do pu, neliphansi ulta threatening. Neli lasi alangliphan arjulo, nangli alangli lam ko-anlo kachini, alangli than thekthe. Athe pi apotlo, labangso amiya abang ke nelitum aphan dak defamation si nangji. Puvoiphit tame laso OC abang ke alangli along tangka tong chen-bomlo ne kopilo nelitum chinidamde. Puvoiphit alangli tangka chen-dun dokoklo ajoine si alangli miya bidunjuilo. Lasi ilitum Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke dak ko-an ma Bangladeshi jo-an aphan Assam pen ke kiplung. Sitame labangso OC Manja OC ke alangli komatlo. Miya aphansi alangli monthly tangka chen pen alangli dak kepangni toi lapen alangli ladak alangli miya aphan keraidun abang alangli komatlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ining kipunglo. Dak nelitum Karbi Lo Charli Asong pen aphong aphong nelitum pulo dak non-tribal atum aphan dak inglong aso atum aphan dak beha bepar keklem pen danglok longle phelang pegri mo aphi atum sungdeji pu aphong aphong KSA pen kethanlo, pini sitame lasonsi nangpulo ke. Aphong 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 ta nelitum lason pulo. Lasi nelitum chechak daklo, chechak dorlo, pini ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke pini ke Manja OC against sitame dak dharna dun nangkoklo. Lapen labangso miya aphan dak beha bepar pen danglok dak padu si padu longledet nangkok. Lapen alangliphan amat ke investigation si klembomlo pulo, non police atum pen investigation klembomlo pulo. Lasi alangliphan dak beha bepar masi paklem long nangnelo. Lapen alangliphan dak Karbi Anglong pen masi mate Manja ahavar pen masi padu long nangnelo. Lake nelitum Karbi Lo Charli Asong pen a-demand lo. Lapen labangso demand lo lalo. Madu non-tribal atum sitame, ilitum Arleng atum sitame alanglitum aphan keraidun pulo tangte halatum sitame itum Karbi Lo Charli Asong pen ke pangthek nangkok. Lasi ladak madu le alanglitum aphan dim aklong kepek sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke nelitum alanglitum aphan sitame condemn lo, lapen mo arnisi nelitum chiniji, mo alangtum kepek vek amonit komat ma, halabang ta nelitum tardi pame ko. Lasi choro lo. কৈ দিলে যে কথাটো ইমান ডাঙৰ হোৱা, মেইন ইছ্যুটো ইমান ডাঙৰ নাছিলে, কিন্তু ইয়াত আমি ডট পল, আমি এতিয়া ডট থকাটো মাঞ্জা বজাৰ কমিটি একজন চুকুৰ আলী বুলি আছে। ইয়াত ইমান দিন পৰা, ইমান বছৰৰ পৰা এইটো বিজনেছ কৰি আছে, মাংস বিজনেছ, মাছৰ বিজনেছ কৰি আছে, without trading licence, without trading licence ইয়াত এই বিজনেছ কৰি আছিলে। তাৰমানে এইটো কথা আমি এতিয়া বাধ্যতা হৈ গ'ল যে কুৱেশ্যন সুধিবলগীয়া হৈ গ'ল ডিফু বজাৰ, মাঞ্জা বজাৰ কমিটিৰ কাৰণে যে তেওঁ without trading licence তেওঁ ইয়াত কেনেকা বিজনেছ কৰিব পাইছে। 1 নম্বৰ। আৰু 2 নম্বৰ, যেতিয়া আমি এইটো গম পালোঁ যে এইটো চুকুৰ আলী নিয়াৰ স্কুল, এইটো অলপ আগতে একটা স্কুল আছে, জাৰি তেৰণ স্কুল বুলি আছে, তাতে নিয়াৰ বাই এই নদী আছে, তাতে তাৰমানে স্কুলবিলাক, স্কুল অথৰিটিয়ে KSA Manja হেড ব্ৰাঞ্চক কমপ্লেইন দিছিলে যে একজন মানুহ এনেকা এনেকা য'ত ডাম্পিং গ্ৰাউণ্ড, এইটো গাৰ্বেজটো পেলাব লাগিছিলে, তাত নেপেলায়। আমাৰ স্কুলৰ কাৰণে এইটো, আমাৰ ষ্টুডেণ্টছ কাৰণে এইটো বহুত, এইটো কি ক'ব, এইটো গন্ধটো আহি থাকে, হেম্পাৰ হৈ থাকে, ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ কাৰণে হেম্পাৰ হয়। এইটো কাৰণে এইটো য'ত গাৰ্বেজটো পেলাব লাগে, তাত নেপেলায়। এইটো মাঞ্জাৰ এজন বেপাৰীটো বুলি কৈছে। আৰু এই হেড ব্ৰাঞ্চ, মাঞ্জা হেড ব্ৰাঞ্চ আৰু এইটো বেপাৰীয়ে ৱাৰ্ণিং দিছে আগত, ৱাৰ্ণিং দিছে যে ইয়াত নেপেলাবি বুলি। আকৌ ৰাতি আকৌ পেলাব ইয়াত। এই আৰু নেক্সট দিনাখন আমাৰ ল'ৰা দুইজনে তাক দেখি কিনি দুই থাপৰ দিলে দেই। সেইটো সঁচা কথা। যোনে বেয়া কাম কৰে, দুই থাপৰ নহয়, পাঁচ থাপৰো দিব লাগে। মই as a vice president of Karbi Student Association মই কৈছোঁ, দুই থাপৰ নহয়, পাঁচ থাপৰ দিব লাগে। এইটো কাৰণ এইটো ষ্টুডেণ্টবিলাক আৰু পাব্লিক কাৰণে এইটো হেম্পাৰ হৈ আছে। সেইটো সময়ত আৰু সি আমাক উল্টা চেলেঞ্জ কৰিছে যে আমাকহে FIR দিছে। আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন কাৰণে যে FIRটো চুকুৰ আলী বুলি FIR দিছে। আৰু ইয়াত প্ৰটেকশ্যন দিছে শ্ৰৱণ ইংতি, শ্ৰৱণ কুমাৰ ইংতি, মাঞ্জা OC। তেওঁ কেলে আছাম পুলিচ আৰু অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাটো ইভিকশ্যন কৰিবহে বিচাৰি আছে। যিমান বাংলাদেশী আছে, যিমান মিয়া মুছলিম আছে, ইভিকশ্যন কৰাবহে বিচাৰি আছে। ইহঁতৰ ইলিগেল এক্টিভিটিজ কেইটা বন্ধ কৰিবহে বিচাৰি আছে। কিন্তু এইটো শ্ৰৱণ ইংতিটো কি ইয়াক প্ৰটেকশ্যন কি দিয়ে, কিহৰ কাৰণে দি আছে? এইটো চুকুৰ আলীৰ কাৰণে কিয় দি আছে? আৰু আমাক সুধিছে, কাৰ্বি আংলঙত থাকি কিনি, কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি হৈ কিনি, সি কাৰ্বি হৈ কিনি KSA full form কি বুলি আমাক আজি আমাৰ ছেক্ৰেটাৰীৰ কাৰণে কল কৰি কিনি KSA full form কি বুলি সুধিছে। This is very unfortunate. সেইটো কাৰণে I truly believe that এইটো মাঞ্জাৰ OC শ্ৰৱণ ইংতিটো এইটো চুকুৰ আলীৰ পৰা কিবা লিংলাং আছে, কিবা ঘোচ লৈ আছে, কিবা পাৰ্চেণ্টেজ লৈ আছে, এনেকা সেইটো business, illegal business কৰোঁতে। সেইটো কাৰণে I therefore demand the transfer, the immediate transfer of Sarbon Ingti from Diphu police station and or Manja police station and the taxation department under Karbi Anglong Autonomous Council must ban Sukur Ali from doing any business under the jurisdiction of Karbi Anglong Autonomous Council. Thank you. So the bazaar has been shut down. So because we are in touch, we are still in touch with the police administration. We will be having another round of talks with the additional SP from SP office. Till now, the protest will be The market shall remain shut down And the protest until and unless we get assurance from the taxation department and the district administration that the Sukur Ali's business out here in Manja will be banned forever. A protest will be going on? Yeah, the protest will go on until and unless we get assurance from them. Okay, thank you.